Hi दोस्तों, welcome back. नमस्कार जी. Spoken Tamil, Telugu, Sanskrit is back. Mako sanga tato ni Mizo Ṭawng paite an ti thin hi tu na taka an ma ni in soidanin paite hi ti an ba kherlo paite ti hi chu kalma sa te ti na mai khania engte wal ne lo Mizo ho chun an ma ni in soidanin paite nam hanin ti deuh ai chuanin alo boi thak po ni ma na kalma sa te nam han ti du ai chun paite han ti ve mai kha ol samani tiro paite anti kher karing lo kai chuan paite ti hi ol sam mai kan pi pi pu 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 te pon paite ti thowa tu na taka paite han ti that khangai lo ong pai o ong pai tawa bye bye.